ces. Na me ntsuag, noj tus ncej puab no. Tsis noj, tus ntsuag li kuv no tsis tsim nyog noj tus ncej puab ko. Noj kiag me ntsuag, koj khwv khwv mus yuav tshwb phab nyuj es noj kiag mog, noj kiag, koj tsis noj ces kuv lub siab tsis los me ntsuag. Ib txwm kuv tsis xim ncej puab na, kuv tsis noj na. Noj kiag me ntsuag. Kuv tsis noj na, kuv tsis noj na. Tuaj xov tooj mus, tuaj xov tooj mus na. Tuaj xov tooj na, kuv maj maj noj na. Twb nqhis kawg los ua txuj hais li ko thiab, yuav noj ces noj tsuag tsuag ntsuag. Cov tsaus ntuj luaj no. Cov phooj ywg, pw tau taub su ces Tub Foom mus khawb tau ob hnab qos nto to nqeeb ces loj kawg ne. Kuv yuav muab hau rau peb tsev neeg ua hmo. Tim nej puas muaj cov me phooj ywg, puas muaj cov qos to nqeeb no? Cov qos to nqeeb no mas loj loj li no mas qab kawg li na. Loj ciaj loj tiag cov phooj ywg, nej sim saib saib luaj no diam lauj, cov qos to nqeeb no mas loj tiag tiag lauj, dawb paug xwb tiag os. Cov phooj ywg, cov qos no mas qab kawg li na, nim no txoj hmab twb tsis tau tuaj nplooj thiab mas tsis tau yug mas qab kawg li na. Cov phooj ywg, zaum no ces kuv twb muab ntxuav tau ces kuv muab hau hauv lub lauj kaub no na. Hmo no ces ntshe yuav noj tib niag plab qos pw xwb tsis noj mov lawm os cov phooj ywg. Loj tiag tiag li os. Dawb paug, dawb paug luaj no xwb os cov phooj ywg. Ua huv huv li ces yus haus cov kua ces yus thiaj haus thiaj qab los cov me phooj ywg, loj kawg na. Cov me phooj ywg, kam kam tes los ab li os. Ceb mus zeeg na, zaum no ces muab qos hau tim no na, ces yuav mus ntxuav cev, ntxuav cev tag los ces qos siav ces yuav los hais qos noj na, hais qos noj mam thaij rau nej xauj na. Tus Tub Foom ko es cas kuv mus da dej lawm es twb tsis nrog kuv kho hluav taws, hluav taws tuag tag li no es twb tsis nrog kuv kho hluav taws li, ntshe ntuj teb tag hmo twb tsis tau qos noj tsa, kuv sim mus xyuas nws saib. Koj txiv, cas koj tsis kho hluav taws, hluav taws tuag tag na, koj noj maiv tsau os. Kuv saib kuv no paub, kuv txhaj ntawd koj kho no a. Mus kho saib hluav taws a, ib chim siav mas hu kuv taug zog lawm, hu kuv ib pas. Cas koj yooj yim luaj lauj. Koj niam, sawv los noj qos koj niam. Ua tau lawm koj niam. Tsis hnov kav liam, noj xwb. Qab tshaj. Paj kuj tsis hnov. Qab tshaj noj qos. Cas tsaus ntuj luaj na. Koj txiv, ua cas koj twb ua qab nyob li ko? Cas koj twb los pw na? Tsam no es cuag twb ib tag hmo los ua cas na? Es koj twb noj hmo tag cas, koj twb noj qos tag cas? Noj npo ntas puas tau hu koj, koj tsis noj ne. Ua, thaum twg kuv tsis noj a? Koj noj qos tag tshuav na. Kuv hu koj ces koj tsis noj, kuv twb noj tag ne. Ces tej hnub xyeej mam rov khawb dua. Koj tus siab phem ko, koj hnub xyeej es tseem tos tag twg na? Zaum no twb maj noj los. Tau twb hu koj, koj tsis teb ne, koj twb hais tias koj tsis noj ne. Koj cov qos ntawm koj, koj tseem tos tej hnub tom tab twg os, no twb noj tam sim no los mas. Cas siab phem lub qhov thiab los koj. Tej hnub mam khawb os. Nyob zoo rau nej os peb cov me niam tsev. Hnub no ces kuv los qhia qhov xov xwm kub tshaj plaws rau nej na. Hnub no ces kuv los qhia txog txiv neej lub siab phem siab lim hiam na. Peb nrog peb tus txiv tsev cav cuam ces peb txhob hais tias ntaus kiag kuv los mas, koj ntaus kiag kuv los mas, koj ntaus tsis tau kuv mas koj yog dev. Peb txhob hais ua li no lawm na. Peb hais ua li no lawm mas txawm yog kuv hais li no kuv yuav ntsib cov teeb meem no na, tsis khwv li lawm os cov me niam tsev. Kuv hais qhia rau nej tias nej nrog nej tus txiv tsev cav cuam ces nej txhob hais li ntawd lawm ne. Es cov me niam tsev, kuv los hais li no xwb os, kuv yuav mus pleev tshua na. Tsis nco qab lawm os cov me niam tsev. Kuv hais li no ces nej muab kuv cov lus no siav kom mus thoob plaws rau cov me niam tsev txhua leej txhua tus, kom sawv daws xyaum zoo ua neeg, sawv daws txhob ua li kuv os cov me niam tsev. Es nyob zoo nej, lwm zaus tias muaj xov xwm kub tshaj plaws qhov no no ces kuv mam rov qhia dua nej na.